Ingdeng hini karbi lame ramai nijang long riamai ke pado ponji apan kacesik kacedang pon. Karbi lame ramai nijang long riamai ke pado ponji apan kacesik pon. Labangso ingdeng hini karbi lame ramai nijang long riamai ke pado ponji kopli konstituensi arlo. Langthara long sinon ke bangji arkoi ceklo ni pai thong ke pen thang thanga ceklo ni pai siar nian siar ni hot pon lo. Labangso mai pia long penangan karbi ang long penang tan Sonitpur Kamrup Bisonat lapen Mekhela long karbi lame ramai kedo adima tumapantami. Kacopa pada ponji, kajasi kajadang pona putar resident komiti amai pu Mongol Singh bela pensiun bang, Beren Singh kro tu malam ti arjo ponsina. Karbi lame ramai, langkara hawalong di ponji seputar. Halo niltum cisik cedang pon bom lo, pen junji dok si, ang tek lang lo. Athema lo nilitum reception nili mai pulo, athema nilitum laki kim kerak an nilitum reception pen. Kacerap dunanya putar sampai niltum penangan ke kim erak lo setelah so putar niltum mau nang cerap dun niltum long ria mai putum lo dolo lang sampai niltum an lamcak nang speed dulu an ke niltum cerap rapet pen long ria mai pen cenglok dari sistem kubiti atau niltum klaim rapet darah pen itu kim ya niltum ning cetero lapen niltum isi cedang lalu je long kini hari tane naltum tane teglong lo niltum GCP kan tapi surbomo niltum laki tung ke danya din ansitame la pen aptik pen niltum pendel niltum kimpo dan ponpo kasinon lili thanu elo mo prangge bang niltum cetan po non ke niltum naltum na thegong elo niltum chun po niltum madam ado pen jupo jupi pen senglok tum cerap itu pen rongot haru sa ansitame wangsin niltum selalu non niltum kitik pon ateng pulote niltum Hamret district ang Kanglong. A branch punang koklo, branch in kora ke thomdo. Amasi isya branch nong pen bangkep ke bangji. Amasi hala so penil tum hisab dam lo, pangrum dam pelo pulote. Hala tum pelo sin tum bang haruhinira, bang thongkep ri. La penil tum ane ala ene dagri sipon kumuti tum dola. Data bang poket loke dagri tum. La penil tum ene ala central committee lo district committee alang tum beta komna tame bang poket alang pang masih pangrum pen tulong dak bang haru potroke itum la siptong siptong lapen mo iltum ala lun kan malin duji lapen mo hala iltum public meeting huduji ala orang ke rat kaci tong mang iltum kabena dak bang ini tong kita rat tong rat mai kilo ma pandria nili tum non ko kaci sik pangke iltum karbeng longa cing hona iltum sien tuliram rong hang alang ipan sil tum sik pon lo lapen iltum boy halang so MLA rup sing teron alang sil tum lo sik pon alang ipan dak iltum lang that karbi laben mai long nang kaci tong doni pan iltum sik pon non kapamon pon dirong hidu along taran lap bangke ki pudun athai siksak uji pubang mathadam de he tare menon ke iltum ni hang pen nijang labang paceprek daglo athema tuning kan si amre lo si kiceng lo lase alang tum tame nihang tum tame alang tum si cilung cerek kan si anal tum ta si cedang masalang plan laso rasin tum nijang longria mai tum tame lason sin tum ene cerap citu pensi labang tum kicu namai bang langkhat patu atlam long non lamena mai kim kerang kibiyahan pun tum kim kerang kain ini tum ini pen ini niklip hobak dulu kim tang kicun dulu engke non ini tum kim kerang nong pu sarhabi tu amai aterang nong kim boilo pu ini tum pu la ini tum district committee ahem tang lo pe get tu la ahem tap tang lo derang tang lo nol ansun lo itu kim bom aso pibange dolang ini tum lo pu boundary pu pine pu cek pen kang pipe ni dolang alon padoi bang do he kita non ko bang ke alam bang ana cingwai lo thik lo ane alon padoi han bang hedi ta non ko bang e nitum klem kelang he la so no la sarhabi tum amai ane aterang tang det pensin tum thik bopulo tenon ke gedam tang ko pilo kim tang nang gedam tang ke tum pu nitum la district committee nitum
aterang tang alo la pen derang tang lo la pen itum la pun tum get ahem tun tang lo humni penon sarhabe tum aterang kim woi lo an nan ko kim tang e bang pharu pho pusi itu meda ke chithi hai tala super ong ui ta hai mune